193. Ya, mari sibenaken. Mejuah-juah, janah selamat Wari Natal. Kita teken kekelengen ras perkuah ate Dibata, si mereken AnakNa si tonggal ku doni enda, gelah kerina kalak si tek ndatken keselamaten si tuhu-tuhu. Dage arah bagi perayaan Natal enda, erpantasna sieteh kerna sura-sura Dibata man banta. Mari radu ras kita tedis kerina ras i bas Ende 104. Kebaktin perayaan Natal enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa doni enda, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus si reh jadi Juru Selamat manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap nemani dingen mpegegehi manusia. Sabap Dibata erdahin i bas kam, gelah kam nggit dingen ngasup ndalanken si ngena ateNa. Gloria. Meriahlah min akapndu katawari pe erkiteken persadanndu ras Tuhan. Sekali nari kukataken, meriahlah. Pilipi 4 ayat 4. Sanga kita tedis denga sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 193. Perpulungen enggo banci. Puji-pujin man Dibata, mari sinen fotokopi liturgita. Ersuraklah man Dibata alu meriah, o doni kerina. Rendelah ingan permeriahen gelarNa, mehagalah Ia alu puji-pujin, kerina doni nembah man baNa, rendelah muji gelarNa. Alu keleng ateNa iperdiatekenNa bangsa-bangsa, sebab Ia me pemerentah si erkuasa seh rasa lalap. Kursi kinirajanNa la terunduh. Ia si njaga kita maka tetap nggeluh, dingen Ia ngelepasen kita ndauh. Begikenlah, o kam kerina si erkemalangen man Dibata, sebab keleng ateNa seh rasa lalap. Sipuji Tuhan, i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 178. pertua kami Ali Muhammad, Kor Puji-pujin i bas Moria Runggun Indra Kasih. Terpuji Tuhan, i bas Kor Moria Runggun GBKP Terkasih. Kita masuk i bas refleksi pengakun dosa. Kekelengen kita. Megati kita ikuasai peraten doni si petundal ras sura-sura Dibata. Dingen ngaku pe kita maka kita manusia lemah si gembuk keterbatasen, si teridah arah perbahanen, pengeran ras perukurenta, mencedai hubungenta ras Dibata, bage pe sapi-sapi kita manusia, ras tinempa si deban. Siakukenlah salah dosanta i bas pusuhta man Tuhan i bas paksa. Maka ngasup kap kam ngelawan dosa. Arapkenndu dame ras kejuah-juahen, tapi kebiaren si turah i bas geluhndu dingen aru atendu i bas kai pe. Rikutken biakndu selaku makhluk si luput. Endeskenlah kulandu man Dibata saja jadi persembahen si nggeluh, si ngena atena. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 410. Kam Yesus Tuhanku, palas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Teguhlah min aku i bas ndalani geluhku, la ula Alokenlah dage pengalemi dosa i Dibata nari. Sabap bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola ise pe bene si tek man baNa, tapi dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. E maka malem me atendu kerina kam si ngaloken ketubuhen Tuhanta Jesus Kristus i bas paksa enda, sabap enggo ialemiNa kerina dosanta. Sipuji Tuhan. I bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 125, ayat 1 ras ayat 3. Ipindo kami alu mehamat. Kor PJJ Efesus. Terpuji Tuhan, arah kor PDJ Efesus. Jenari seh kita ku bas Nagan Lilin, man kam kerina si enggo itentuken, mari ku lebe enda, ersikap-sikap guna Nagan Lilin. Enda me terang si tuhu-tuhu. Terang e sangana reh doni enda nerangi kerina manusia. Sipuji Tuhan, sangana ipekara lilin i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 135. Sope denga kita megiken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Dibata si mulia, Dibata si erkuasa, Dibata Raja i datas kerina raja, Tuhan si erkuasa, Raja i Surga, Raja i doni. Terpuji gelarNdu, Tuhan, i bas kerina anak-anakNdu. Keriahen si babandu ku doni enda. Arah Yesus Kristus si enggo tubuh guna nelamatken kami manusia si perdosa. Meriah ukur kami. Ikataken kami bujur man Tuhan. Ipermuliaken kami gelar Tuhan i bas wari e. Sebelang-belang doni Tuhan, kerina anak-anakNdu merayaken wari Natal. Wari si istimewa i bas kami kalak si tek man baNdu. Tuhan Yesus si enggo mengubahken geluh kami. Geluh si ikuasai dosa, tapi gundari geluh kami enggo iselamatken Tuhan. Kami nggeluh i bas Kristus, nggeluh si mbaru, nggeluh i bas kemulian Dibata. Ibegiken kami ate kami kataNdu, Tuhan. Bahanlah keriahen Natal enda banci mpekeke semangat kiniteken kami. Gelah banci kami nggeluhken geluh kami bagi si ngena ate. I bas Kristus Yesus, si iperingeti kami ketubuhenNa wari si sendah. Ertoto kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badia. E mekap i bas kitab Injil Lukas, Injil Lukas i bas bindu 4 ayat 16 seh kari ayat 19. Lukas bindu 4 ayat 16 seh 19. Bagenda kata Dibata. Yesus la ialoken i Nasaret. Seh ka pe Yesus i Nasaret, e me kuta inganNa ipebelin. Sanga wari Sabat ku Rumah Pertoton Ia bagi biasana. Tedis Ia guna ngoge Pustaka Si Badia. Jenari ibereken kalak man baNa kitab Nabi Jesaya. Kenca ipepayona, idahna me ayat-ayat si atena iogekenna e me, "Kesah Tuhan lit i babongku, sebab enggo ipilihNa aku guna meritaken Berita Si Meriah man kalak si musil. IsuruhNa aku erberita man kalak si tertaban maka ipulahi me ia, janah kalak si pentang erpengidah, kalak si itindas ipulahi me, janah mpebetehken masana Tuhan mulahi bangsa." Selamat wari Natal man banta kerina. Kurang semangat, selamat wari Natal. ayonta, meriah kal ukurta wari si sendah. Perbahan kai? Man banta kalak Kristen, wari Natal e wari yang sangat istimewa, wari yang luar biasa. Sebab kai? Allah yang Maha Tinggi, Allah yang Maha Kuasa, yang tinggal di sorga, turun ke dunia. Ndahi kita manusia si perdosa. E makana menang kita gundari. Kita e me kap anak Tuhan si enggo imenangken. Kita e me kap anak Tuhan si enggo itebus arah Yesus Kristus. Kita enggo merdeka. Kita sudah bebas dari dosa. Lit janji Tuhan man banta. Maka kita e me kap penghuni kerajaan sorga. Kita adalah anak Tuhan yang mendiami kerajaan sorga. Walaupun kita sekarang masih tinggal di dunia. Tapi Tuhan Yesus mau menjamin sorga adalah tempat kita. E makana kita harus bersukacita, meriah ukurta. Perban Natal sudah mengubah hidup kita dari gelap kepada terang, dari kebinasaan kepada keselamatan. E makana wari enda e me kap wari si tuhu-tuhu luar biasa man kita. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus. Kuturiken sada ilustrasi i bas paksa. I bas sada paksa lit sekalak kalak bicak. E maka berkat ia jumpai sekalak tukang emas. Atena menempahken sada cincin. Reh nina kalak bicak enda, "Bahanndu sada cincin. Tapi i bas cincin e, tolong banndu je kata-kata. Kata-kata i bas cincin e, e me kap kata-kata yang bermakna. Coba ibahanndu i bas cincin e kata yang menyimpulkan seluruh pengalaman hidupndu selama ini." E maka tukang emas pe ngukur, "Kai si kutulis?" E maka dungna rukur-rukur ia, idanna me kai si harus ituliskenna i bas cincin. E maka reh me kalak bicak ndai, enggo dung cincin ndai. E maka alokenna, idahna je tulisan. Idahna je tulisen i bas cincin ndai. Tulisenna e me kap kai nina, "Yang ini pun akan." Em isi tulisen ndai, "Yang ini pun akan berlalu." Kalak bicak enda belum mengerti kai kin situhuna maksudna enda. Tapi dungna seiring waktu, seiring waktu, seh me paksana kalak bicak enda jumpa sada masalah yang besar. E makana ibacana me kata-kata bas cincin ndai. Nina, "Yang ini pun akan berlalu." E makana, walaupun paksa si ndai ia menghadapi masalah besar, tapi kenca bacana kata-kata ndai, "Yang ini pun akan berlalu," dia jadi tenang. Dia jadi tenang. Ia jadi semangat. "Oh, masalahku ini pun akan berlalu." Tidak ada Sura-surana seh, sehat-sehat, la lit kai pe masalah. E maka bacana ka kata-kata berjujur. Yang ini pun akan berlalu. E maka, walaupun bas paksa si ndai ia senang, bahagia, sadar ia, "Oh, kesenanganku ini pun akan berlalu. Kebahagiaanku ini pun akan berlalu." E maka, aminna pe pas paksa si ndai ia sangana i bas kesenangan, dia tetap menjadi orang yang rendah. Kesenangan la erbanca ia jadi sombong. Kesenangan la erbanca ia lupa kepada Tuhan. Kesenangan la erbanca ia meganjang rukur. Tapi dia tetap bersyukur. Sebab ingetna kata-katanya, "Yang ini pun akan." Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Kita gundari sangana menghadapi masa pandemi. Tentu bas masa pandemi enda, ya sudah pasti. Melala kal kiniseran-kiniseran, perbeben-perbeben si man hadapen. Melala kesedihan-kesedihan. Kegeluhenta, ekonomi kita mungkin lanai bagi si marenda. Usaha kita mungkin mengalami kemunduran. Pemasukan kita mengalami kekurangan. Bahkan mungkin sampai saat ini ada orang-orang masih dalam kesedihan. Mungkin karena virus corona, anggota keluarga yang dia kasihi sudah pergi menghadap Bapa di surga. Mungkin saat enda pe ia masih meneteskan air mata akibat pandemi. Tapi kita sebagai anak Tuhan, i bas wari Natal enda, kita iajuk jangan fokus kepada masalah. Jangan fokus kepada masalah di dunia ini. Ula fokus nandangi situasi si lit bas doni enda. Peganglah. Peganglah apa yang Tuhan janjikan kepada kita. Tuhan kita itu tetap bekerja. Tuhan kita tetap bekerja menolong anak-anak-Nya. Kai pe situasi geluhta susah, senang, ingat. Landaskan semua itu di dalam Tuhan. Ingat, ini semua akan berlalu. Persoalan hidup kita akan berlalu karena Tuhan akan hadir menolong kita. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus. Sendah temanta, tema Natalta ipilih guna baba keriahen. Ipilih guna baba keriahen. Ise si ipilih baba keriahen? Kita. Semua kita yang percaya bahwa Yesus adalah Juru Selamat kita, kita semua dipilih guna baba keriahen. Kita sebagai anak-anak Tuhan, lit moto hidup i bas kita sebagai anak Tuhan, bahwa hidup kita adalah menjadi berkat di dunia ini. Hidup kita adalah membawa damai sejahtera di dunia ini. Hidup kita e me kap sukacita di dalam dunia. Tujuan geluhta sebagai anak-anak Tuhan. Tujuan geluhta e mekap, uga kita banci nehken si ngena ate Tuhan. Enda si bahan jadi cikempen geluh. Kita nggeluh i bas doni enda hanya sekali. Nggeluh i bas doni enda hanya sekali. E makana sangat sayang sekali jika kita menyia-nyiakan hidup kita di dunia. Hidup tidak bisa diulang. Kalau kita mendengarkan lagu, suka kita akan lagu itu, bisa kita putar ulang lagu itu. Berulang-ulang, berulang. Kalau kita suka baju, kita bisa pakai baju itu berulang-ulang, berulang-ulang. Tapi ingat, hidup di dunia hanya sekali. Tidak akan pernah kita bisa mengulang kembali hidup di dunia. Oleh karena itu, janganlah kita sia-siakan hidup kita di dunia ini. Marilah kita hidup untuk menyenangkan Tuhan. Marilah kita hidup untuk melakukan kehendak Tuhan. Kalak si enggo tek man Tuhan Yesus, hidupnya sudah dibaharui. Kesenangannya adalah kesenangan Tuhan. Dia tidak menyenangkan dirinya sendiri lagi, tapi dia keinginannya adalah menyenangkan. Ya, memang di tengah bagi me, enggo pe jadi kalak Kristen, kesenangenna lalap kesenangan dirinya saja. Kehendaknya adalah kehendak dirinya saja. Tapi seharusnya lagu begitu. Kita sebagai anak Tuhan, sura-suranta e mekap sura-sura Dibata. Uga kita banci nehken sura-sura Dibata, em situhuna sura-suranta bas berngi e. Sebab tek kita. I bas kita nehken sura-sura Dibata e, Tuhan akan memberikan apa yang kita perlu, apa yang kita butuhkan. I bas kitab Lukas enda, i je iturikenna maka nina, i bas paksa si ndai Tuhan Yesus mulih ku Nasaret, kutana sendiri. E makana bagi biasana setiap wari Sabat, berkat me Tuhan Yesus ku Rumah Pertoton. E maka i bas Rumah Pertoton e, ibereken man bana kitab. E makana iogena me kitab Jesaya. Kai si oge kita bas Lukas 4 ayat 18 seh 19 enda? Enda tersurat i bas kitab Jesaya pasal 61 ayat 1 ras 2. Jadi, Tuhan Yesus ngoge mulihi kitab Jesaya ndai. Janah kai? Enda me penggenapan. Enda me penggenapen kerna padan si ndekah. E mekap kerna kerehen sekalak Mesias. E mekap Yesus Kristus. Yesus Kristus e, e mekap yang diurapi. Anak Allah yang diurapi, yang diutus ke dunia ini untuk membebaskan, untuk menyelamatkan, untuk melepaskan manusia i bas kemusilen, i bas dosa, i bas ketertindasen. Maka manusia si tertaban, si kesusahen ibebasken, e me Yesus. man kita wari si sendah, ketubuhenna e. Kita ibebasken, ipulahi i bas iketen dosa nari. E maka nina ndai i bas ayat 18 kai nina Tuhan Yesus, "Kesah Tuhan lit i babongku. Kesah Tuhan lit i babongku." Yesus Kristus penuh dengan kuasa, penuh dengan Roh Tuhan. Yesus Kristus idemi Kesah Tuhan. E maka setiap yang Dia lakukan itu adalah untuk melepaskan manusia i bas dosa. Edem si jemak jadi cikepen nggeluh. Maka Yesus e, emkap Tuhanta e, emkap Juru Selamatta e, bahwa Dia memang khusus datang ke dunia ini. Khusus datang. Khusus datang untuk menolong kita semua. Untuk membebaskan kita semua. Kita enda kerina tertaban, tertaban persoalen nggeluh. Melala si man tangkelenta bas doni enda. Melala perbebenta bas doni enda. Perbeben e mon-mon, lenga dung sada enggo ka reh si pedua. Mon-mon perbeben e la terukuri secara logika. Mon-mon perbeben e siakap melebihi kemampuan kita sebagai manusia. Adi la kita punya pegangan hidup, mungkin kita bisa saja akan stroke. Banci saja kita stres, banci kita bahkan mungkin depresi, bahkan lebih parah. Kita bisa menjadi gila. Em akibat dari ikatan belenggu, belenggu dunia, belenggu dunia yang mengikat kita, mengikat pikiran kita, mengikat hati kita, mengikat tubuh kita. Sehingga banyak sekali anak-anak Tuhan juga, aminna pe ia enggo Kristen, aminna pe enggo tandaina Tuhan Yesus, tapi masih saja dia dikuasai, ditindas, dibelenggu oleh dosa dan dunia serta iblis yang bekerja di dalam. Edem bas wari Natal e, tujuan Tuhan reh ku kita. Kesah Tuhan lit i babongku. Tuhan Yesus e bukan Tuhan yang biasa. Tuhan Yesus bukan Tuhan yang kecil. Tuhan Yesus adalah Tuhan yang besar. Karena apa? Karena Dia berkuasa di surga dan di bumi. Kuasa Yesus tidak dibatasi oleh tempat. Kuasa Tuhan tidak dibatasi oleh tempat. I ja pe kita, Tuhan ada di sana. Perban kai nina, Immanuel. Tuhan sudah datang ke dunia dan Dia ada bersama kita sekarang. Dia ada di tengah-tengah kita. Immanuel, Yesus ada di hatiku. Yesus ada di hidupku. Tuhan Yesus ada bersama kita. Dia tidak dibatasi oleh tempat. Adi nina Mazmur 23 ayat 4, "Aminna pe erdalan aku i bas kelbung si gelap, la aku mbiar jumpa cilaka, sebab Tuhan kap ras aku." Nina Mazmur, bas kelbung si gelap e pe, je lit Tuhan ras aku. Mungkin kadang kita merasa hidup kita juga seperti dalam jurang yang gelap. Mungkin kita pe kadang merasa geluhta e i bas gelbung si gelap. Tapi yakin kita maka Tuhan yang berkuasa, Kesah Tuhan e ringan i bas kita. Bas gelbung si gelap e pe lit je Tuhan Yesus. Bas ingan si la teridah e pe Tuhan Yesus ada di sana. Yesus tidak dibatasi oleh waktu. Dia tidak dibatasi oleh tempat. Dia juga tidak dibatasi oleh waktu. Dunia boleh berganti-ganti zaman. Dunia boleh berganti-ganti era. Tapi Tuhan Yesus tetap sebagai Tuhan dahulu, sekarang, sampai selamanya. Mungkin dunia mengenal zaman purbakala. Mungkin dunia mengenal zaman modern. Mungkin dunia mengenal era milenium, tah era kai deba ke depan enda. Mungkin manusia mengenal siang malam, mengenal musim hujan, musim panas. Dunia boleh membuat berbagai nama. Berbagai nama akan keadaan dan situasi hidup. Tapi ingat, walaupun dunia tetap berubah zaman, tapi Tuhan Yesus tetaplah Tuhan dulu, sekarang, sampai selamanya. Manusia bisa berubah. Dunia boleh berubah. Keadaan boleh berubah. Tapi Tuhan tidak pernah berubah dalam kuasanya dan Enda me senina ras turang si cakap i bas geluhta. Maka ketubuhen Yesus e bukan persoalan Dia lahir di kandang domba pada saat ini, tidak. Yesus dulu, 2000 tahun lebih yang lalu, Dia lahir di Betlehem di kandang domba. Tapi sekarang Dia lahir menjawab persoalan kita. Dia bukan bayi kecil yang dulu lahir di kandang domba, tapi Dia hadir saat ini untuk menjawab persoalan hidup kita. Dia hadir saat ini untuk menolong kita dalam keadaan kita. Karena Dia adalah Tuhan yang punya roh. Roh-Nya itu bekerja di dunia ini, karena dunia ini adalah ciptaan-Nya. JanjiNa e me kap, makana reh Ia, reh Ia e me kap guna maba Berita Si Meriah man kalak si musil. Kalak si musil i jenda maksudna bukan hanya orang yang musil i bas arti materi, ntah kalak si la lit senna. Labo i bas pengertian si bage saja. Tapi Tuhan e reh situhuna e me kap guna mengangkat, mengangkat derajat manusia. Mengangkat derajat manusia si selama enda sudah jatuh miskin karena iblis yang berkuasa di dalam hidup manusia. Manusia e labo hanya miskin dalam arti materi. Manusia e juga miskin dalam pengharapan. Melala jelma lanai lit pengharapan geluhna, enggo meh mate saja gia aku. Adi bage nggeluh e, kai nari aku gunana nggeluh? Enggo meh mate saja aku. Lanai lit ertina nggeluh adi bagenda. Inilah, ia sudah sungguh-sungguh miskin. Miskin dalam iman, miskin dalam pengharapan kepada Tuhan. Lanai ingetna maka Tuhan e lit i bas geluhna, yang mengasihi dia, Kita miskin karena memang kita nggeluh enda melulu karena anugerah Tuhan. Kerina si lit i bas kita e, semua itu adalah anugerah. Nafas kita, gegehta, kebeluhenta, harta kita, semua itu adalah anugerah. Janah berbanggalah kita jika kita merasa miskin di hadapan Tuhan. Karena sesungguhnya Tuhan katakan, Dia datang untuk orang yang sakit, orang yang merasa dia butuh disembuhkan, orang yang merasa dia miskin di hadapan Tuhan, bukan orang yang merasa kaya di hadapan Tuhan. Perbahan kai? Matius 5 ayat 3 ngatakenca, "Berbahagialah orang yang miskin di hadapan Allah, karena merekalah yang empunya kerajaan sorga." Orang yang merasa dirinya bukan apa-apa di hadapan Tuhan, mereka itu adalah empunya kerajaan sorga, karena dia merasa kalau bukan karena Tuhan, dia tidak bisa melakukan. Ia merasa la kai pe ia lebe-lebe Dibata. Ibaratna bicara melala pe senna tetap. Ia menganggap dia itu seperti kasir aja. Kasir. Adi kita belanja mungkin ku mall, ku supermarket, tah ku swalayan, ada kasir. Kasir ndai ia hanya menghitung. Menghitung uang, tapi uang itu bukan miliknya. Uang itu bukan miliknya, dia hanya menghitung. Tapi uang itu sesungguhnya bukan miliknya. Sebanyak apa pun dia hitung hari itu uang, itu bukan miliknya. Sesungguhnya kita juga seperti itu. Bicara mereken Tuhan pe melala man banta kinibayaken. Melala pe mereken Dibata man banta sen, harta, duit. Kita itu hanyalah sebagai orang yang menghitung berkat Tuhan. Sesungguhnya yang kita miliki itu bukan milik kita. Kita hanya memakainya. Kita hanya mempergunakannya, tapi e labo situhuna kita. E makana tuhu-tuhu, makana sangap kalak nina, adi ia tuhu-tuhu merasa ia musil i lebe-lebe Dibata. Jenari ikatakenna maka babana berita man kalak si tertaban, makana ia ipulahi. Ya, kita enda kerina kalak si tertaban. Kai si naban kita? Sura-suranta. Sura-suranta. Memang nina sekalak psikolog, manusia itu dia mempunyai banyak waktu untuk mendapatkan sesuatu, tetapi menikmatinya cuma sedikit waktu. Sura-suranta nge si naban kita, nina bage, manusia banyak menghabiskan waktu untuk mendapatkan sesuatu, tapi ketika dia sudah dapat apa yang diinginkan, sangat singkat waktu bagi dia untuk menikmati. Keluar mungkin mobil baru, kita suka. Ah, aku mau. Mungkin untuk mendapatkan si ndai sura-suranta, mungkin kita berjuang menabung, bekerja. Mungkin banci kari 3 tahun, 4 tahun baru kita bisa mendapatkan apa yang kita inginkan. 4 tahun kita memimpikan apa yang kita inginkan. E maka dungna si dat sura-suranta ndai. Enggo dat. 1 bulan ngenca siakap meriah. 1 bulan ngenca siakap meriah ndatasi mobil ndai. Padahal hati kita itu 4 tahun terikat oleh keinginan mendapatkan dia. Tetapi ketika kita sudah dapat, berjuang mendapatkannya, terikat lagi hati kita selama 4 tahun. E maka kai manusia enda banyak hidup diikat oleh keinginannya. E maka megati, latih, labo ternikmatisa nggeluh e. Ertahun-tahun ia memperjuangkenca, tapi enggo datna. Kentisik ngenca ia merasa senang ketika sudah mendapatkan. Enda me ate Tuhan Yesus gelah iubah caranta berpikir. Si ngiket kita e, e maka Iblis e bengket arah pikirenta. Iblis e bengket arah sura-suranta. Iblis e bengket naban kita. Arah kai? Arah perbeben-perbebenta kerina jem Iblis e bengket naban kita, engkuasai kita. E makana kai? Bebaskan diri kita. Bebaskan. Tuhan Yesus reh ndahi kita, maka ula nari kita tertaban ku je. Tek kita, Tuhan lebih tahu memberikan yang terbaik untuk kita, walaupun kita tidak minta. Lakukan saja kehendak Tuhan, Dia akan berikan, tidak usah kam minta, pasti Dia berikan. Karena Tuhan lebih mengerti apa yang kita butuh. La perlu kam ertoto, "Tuhan, bere aku rezeki, Tuhan, bere aku rezeki." Tiap wari kam ertoto. Tidak usah kam doakan. Lakukan saja kehendak Tuhan. Dia akan berikan kam rezeki. Tuhan lebih tahu apa yang baik untuk kita daripada kita sendiri. E maka melala kal i bas doni enda jelma si tertaban. Tertaban ia i bas kegeluhen doni si gulut enda. Janah la ia banci ngidah makana Tuhan Yesus e bisa memberikan damai sejahtera dan semua yang dia perlukan. Iblis memang jago, ya. Iblis memang jago. Iblis jago. Kai kap sura-sura Iblis? Iblis menginginkan neraka penuh, surga kosong. Itu yang Iblis ingin. Iblis mau neraka kosong, tapi neraka itu penuh, surga itu kosong. Iblis mau manusia ini semua ke neraka, dan dia tidak mau surga itu ditempati oleh manusia. E maka tabanna kita, iketna kita, kuasaina kita, i bas peraten dagingta, i bas sura-suranta. Pentang kita nina jenda, kalak si pentang erpengidah nina, kita enda pentang. Kita buta melihat berkat Tuhan dalam hidup kita. Mata hati kita sering buta melihat kasih Tuhan dalam hidup kita. Mata kita ini sering buta, tidak melihat ada Tuhan yang mau menolong. Kita sering buta oleh dunia ini, oleh iblis. Karena memang iblis mau neraka itu dipenuhi manusia. Dan tidak seorang pun akan masuk ke surga. Tapi Tuhan Yesus datang khusus ke dunia ini. Datang khusus untuk kita. Ilepaskenna kita i bas belenggu dosa ini. Iiket kita, tapi sendah iketna ilepasken. Irante kita iblis, tapi sendah rante dosa itu dilepaskan oleh Tuhan. E maka bereken geluhmu man Tuhan. Bereken geluhta man Tuhan. Geluhlah kita nehken si ngena ate Dibata. Sebab tek kita, adi sidalanken si ngena ate Dibata, pasti iberekenNa kerina kai si perlu. E makana sijadikenlah moto hidup kita, hidup ini harus menjadi berkat. Ipilih kuda maba keriahen. Mari Mari sibaba keriahen e man keluarga, man anakta, man perbulangen, man ndeharata, man orang tuanta, orang-orang terdekat kita. Tunjukkan kasih kita. Kasih yang dari Tuhan Yesus itu. Kasih yang tulus itu kepada keluarga, suami, anak, istri, orang tua. Tunjukkan kasih itu dalam keluarga. Jenari cidahken ka man kalak si deban, man teman. Kita ipilih guna maba keriahen. Perbahan kita pe enggo ngaloken keriahen. Jadi, lit kap lagu anak sekolah minggu nina. Ai, mecile kal lagu anak sekolah minggu. Bersaksi terus sampai Tuhan datang. Bersaksi terus sampai Tuhan datang. Bersaksi terus sampai Tuhan datang. Bersaksi, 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 haleluya. Bersaksi terus sampai Tuhan datang. Kita enda ngalo-ngalo kerehen Tuhan Yesus. Ngalo-ngalo kerehen Tuhan Yesus si kedua kali. E maka i bas kita ngalo-ngalo e, kai dahinta bas doni e? Kai dahinta? Bersaksi sampai Tuhan. Bersaksi sampai Tuhan. Bersaksi, bersaksi, bersaksi sampai Tuhan. Ula nari mengandalken diri. Nina Mazmur, adi sehat 80, adi kurang sehat 70. Tanda-tanda lanai megegeh e enggo jelas, buk e enggo uban, ipen e pe enggo kompok, ayo e pe enggo ringut, cuping e pe lanai bo erpemegi, erdalan pe enggo mubuk-mubuk. Kok masih mengandalkan diri? Okelah, usia 30, 40, fisik masih oke ya, berpikir masih oke. Andalkan diri. Banyak orang Kristen, udah pun dia, secara fisik pun dia sudah lemas, tapi tetap mengandalkan diri. Mengandalkan hartana, mengandalkan duitna, mengandalkan jabatanna. Padahal kai? Erdalan pe gak mubuk-mubuk. Buk e pe enggo gak mentar. Kok sombong kali? Tetap mengandalkan diri. Itulah iblis itu, ya. Sangat pintar membutakan. Aminna pe kita lanai ergegeh, lalap iblis e ngataken, "Megegeh. Megegeh kam. Lo perlu Tuhan." Manusia terus saja sombong. Sombong, sombong. Walaupun secara kodrat 80 adi sehat. 3 tahun nari nge kita nggeluh, bage. Adi enggo 50 kita gundari, berarti 20 tahun lagi. Apa persiapan kita menyambut kedatangan Yesus yang kedua? 20 tahun lagi. Kalau sampai diizinkan. Bagaimana kalau tidak? Mungkin 60 pun sudah. Kai dage banci sibahan? Kai dage banci sibahan bas geluhta e? Gelah ula kita pagi sia-sia. E maka marilah aloken Kristus e bas geluhta. Akuken dosanta man Tuhan. Benar, Tuhan. Aku me si musil e. Aku me si tertaban e. Aku me si pentang. Pentang aku ban doni enda. Pentang aku perban perbeben geluhku. Enda si pindo man Tuhan. Maka ulah kita, ulah kita bas kerina kebiaren-kebiaren. E makana, marilah. Tetap kita semangat, optimis i bas kegeluhen. Pandemi tidak tahu kapan berakhir, tidak masalah. Yang penting, Tuhan tetap ras kita, Tuhan pasti bekerja untuk kebaikan kita. E makana, sukacita kita terus, tetaplah bersaksi untuk kemuliaan Tuhan. Berkat-berkat Tuhan pasti diberikan, disediakan untuk kita semua. Tuhan pasti memberikan seperti yang kita butuhkan. Amin. Mari ras kita bareng. O Dibata si mulia, Tuhan, andiko kemulianNdu e belinna, sebab melala kal enggo ibahanNdu i bas doni enda. Tanda kuasa si la terpikirken kami, sebab kami Tuhan, manusia, fana, sementara, manusia ermasap-masap. Tapi kalak si tek man bandu Tuhan la masap asa ndigan pe. Kalak si tek man Kristus, nggeluh ia rasa lalap. Sikerajangenna e me kap kemulian surga. Sikerajangenna e me kap kemulian Dibata. Enda me icikep kami. Aminna kami nggeluh bas doni, tapi tek kami keleng ate Tuhan si kekal, si tetap ras kami. Bahan gelah kami tetap njadiken Kam ringan i bas pusuh kami. Tuhan si erkuasa. Terpuji kami, termulia Tuhan. Pakai kami jadi pasu. Pakai kami baba. Pakai kami baba kiniulin bas doni, man keluarga, man teman sada gereja, man kerina teman-teman kami. Sebab kami ipilih Tuhan Bapa. I bas Yesus Kristus ertoto. Amin. Mari dage asa bancina ras kita. Siakuken kinitekenta ninta dage belasken. Aku tek man Dibata Bapa si la erkuasa. Tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhan, si jadi arah Kesah Si Badia, si nguda-nguda nari, si soh liar, si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintah. Mate, jenari nusur ku doni kin, petelu wari kendoke i bas si mate nari, nangkih ku surga, petemular kemuhen Bapa si la ersibar kuasana. Jena reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken Tuhan, kegeluhen si la. Kundul kita kerina. Mari dage alu keriahen ukur, sisehken persembahenta man Tuhan. Matius 2 ayat 11. E maka bengket ia ku bas idahna anak ndai ras Maria nandena. Jenari erjimpuh ia nembah anak e, ibuatna erta-erta si ibabana e, jenari ipersembahkenna, e me emas, kumenen ras mur. Mari ras kita rende Kitab Ende-enden 239, 1, 2 ras ayat 4. persembahen ras doa syafaat ertoto kita. Kai si lit i bas kami enda, Tuhan, Kam kap empuna. Kerina enda e me kap pemere Dibata. La bekas beluh ras gegeh kami, tapi erkiteken keleng ate Tuhan si tetap malem. IbereNdu kami tetap nggeluh. IbereNdu kami kesah. IbereNdu kami tading nggeluh i taneh si terpadu. Turah kerina kebutuhen nggeluh kami, pangan inemen kami, arah taneh e, banci kami menikmati kerina hasil. BereNdu kami matawari, bereNdu kami udara, lit kin dalan kami la ngataken bujur, Tuhan? Banci kin kami mere kesah guna kami? La lit gegeh kami. Kerina e. Bujur man baNdu, pengataken bujur si mbelinna, Bapa. Aloken persembahen. La terjeng enda ngenca kegeluhen kami jadi persembahen si merimna man Bapa si ni Surga. Ertoto kami man baNdu, o Bapa, notoken geluh kami, kerina manusia i bas doni enda, Tuhan. 2 tahun kami enggo melewati masa pandemi i bas doni. Melala kiniseran, melala kegulutan. Tuhan, tapi kami tetap ngataken bujur. Tuhan tetap mengizinkan kami seh wari enda berwari Natal. Tuhan izinkan kami ikut merayakan Natal i bas tahun 2021. Bujur, Tuhan. Kami ertoto nandangi sada kegeluhen doni si terbebas i bas pandemi. Tuhan, melala memang kekurangen. Langa bo bagi arusna kami nggeluhken geluh kami bas masa pandemi. Tapi ajari gelah lebih baik. Kami ertedeh ate nandangi doni si ndube itepa Tuhan. La lit i je kebiaren, la lit je si ndenden geluh kami. Lepasken kami. Gelah banci kami lebih leluasa, lebih melayani alu la ibatasi keadaan. Tuhan, pehuliken. Toto kami pe, Tuhan, nandangi kerina anak-anak Tuhan. Anak-anak Tuhan si mungkin genduari lit i bas perbeben. Perbeben e pe erbanca ia erdeherna ras Kam. Bage pe ertoto kami nandangi teman-teman kami si mungkin genduari lit bas keadaan sakit. Pulahi ia i bas penakitna. Pepalem ia bas penakitna. Inget kami, senina Tuhan. Nande Tuhan, beru kami. Nderbih Tuhan ras denga kami i bas Natal. Tapi wari enda ia irawat i rumah sakit. Mahen Rus erkiteken lit penakit i bas dagingna. Tuhan, tangkangi penakit bas dagingna, bereken kuasa. Banci kami tetap meriah ukur i bas perpulungen bas gereja. Bapa si ni Surga, ertoto kami, o Tuhan, nandangi kami kerina anak-anakNdu si pulung ini. Tuhan, ertoto kami. Mbelin kal pengarapen kami. Maka i bas wari enda, bage pe kari i bas menyambut tahun baru, berkat baru, sukacita baru, damai sejahtera baru, berekenNdu man kami. Ku bas jabu kami, pulihkan kami, usaha, pendahin, kebutuhan hidup kami. Cukupken. Kam ngenca si tek kami, ngaturken kerina empak. Bujur i bas. Bage pe kari i bas dung kami ngelakoken kebaktian. Tetaplah acara demi acara erdalan alu mehuli. Bujur i bas cuaca si Tuhan, banci menikmati cuaca si mehuli bas wari Natal. Kemalemen ate jadi si kami, dame Natal, sukacita jadi si. Endam toto kami, Tuhan, i bas Yesus Kristus, si peringeti kami sendah wari. Toto kami. Amin. Sidengkehken sada pujian e mekap i bas anak-anak katekisasi nari. Ya, persilahken man anak-anak si sangana ngawan pe katekisasi. Mari asa bancina tedis kita. Genduari siperdiateken i bas liturgi tekad ras pengutusen. O kam si kukelengi, amin pe kita tading i doni enda, tapi ola pelepas dirindu seri ras doni enda. Sebab situhuna labo doni si ngubah kita jadi seri ras ia, tapi kitalah si arusna ngubah doni enda jadi mbiar man Dibata. E maka taluken doni enda salu kekelengen si ibereken Dibata man bandu. Kam enggo ipilih Dibata lako maba keriahen man doni enda, man kerina jelma si erceda ate, si aru atena, si medanggel kegeluhenna, bage pe kalak si geluhna idenden perbeben si mesangat. Jadilah kam si mpembarken Berita Si Meriah, labo saja arah kata, tapi rikut pe teridah arah perbahanenndu, gelah arah perbahanenndu teridah maka kam anak-anak kegeluhen, ras alu bage ipuji kalak Dibata. Rende kita Kitab Ende-enden 350 ayat 1 ras ayat 2. ertoto kita bagi si niajarken Tuhanta Yesus man banta kerina, ninta dage, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ras si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si Amin." Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Selamat Wari Natal man banta kerina. Mejuah-juah.